Selamat pagi. Hari ini saya akan memperlihatkan kepada semua kedudukan Sikul Tobilung Kampung Timbang. Ini jalan raya dari Kudat. Di sana ada Sekolah Kebangsaan Timbang. Dan di sini saya bawa kamu untuk melihat Sikul Tobilung Kampung Timbang. Nah, disinilah kedudukan dia. Ini adalah Sikul Pianak-anakan Tobilung Kampung Timbang, di mana sekolah ini sudah wujud sejak 10 tahun yang lalu. Dan ini adalah Balai Raya Kampung Timbang. Melihat keadaan sikul ini, bukanlah mana taska ataupun sikul yang kita bayangkan, yang penuh dengan kemudahan-kemudahan sekolah maupun apa-apa barang keperluan sekolah. Dan mari kita lebih dekat lagi, kita tengok. Hari ini adalah aktiviti gotong royong ibu bapak membersihkan kawasan luar sekolah sebelum sesi ajaran dan pembelajaran dijalankan di sekolah. Di sini ada pipe air untuk mencuci tangan. Beginilah keadaan Sikul Tobilung Kampung Timbang. Nah, di sini ibu bapak terpaksa ibu bapak terpaksa membuat longkang yang tidak bersemen sebab sekolah ini kekurangan peruntukan. Jadi ibu bapak seringkali akan membuat longkang seperti ini. Hampir 3 hingga 5 kali setiap tahun selepas musim hujan. Sini adalah luar sekolah. Jing yang disambungkan di sini sebenarnya digunakan untuk membuat dapur taska, tetapi sehingga kini belum lagi siap sebab sekolah ini tidak mempunyai dana untuk menyiapkan dapur ini. Begitu juga dengan beranda ataupun kaki lima sekolah ini sudah 10 tahun tidak mempunyai dana untuk menyiapkan, untuk menyemen depan taska ini. Taska ini adalah taska bahasa warisan ataupun bahasa ibunda. Jadi tidak mempunyai sumbangan ataupun tidak pernah menerima bantuan dari kerajaan. Tanah selalu tertimbus di kawasan semen, menyebabkan licin apabila waktu hujan. Ibu bapak terpaksa melakukan kerja gotong royong untuk membuka tanah setiap kali selepas hujan. Beginilah keadaan. Sebenarnya bangunan ini adalah bangunan kemas Kampung Timbang, tetapi oleh karena aktiviti yang dijalankan oleh pihak kemas tidak aktif, jadi bangunan ini diserahkan kepada Sikul Tobilung. Melihat di sini kayu-kayu yang digunakan sudah pun buruk. Kita tarik sejak begini sudah buruk dan mungkin perlu diganti sebab habuk-habuk ini akan jatuh ke dalam kelas dan mengganggu keadaan belajar di dalam. Begitu juga dengan kayu di atas. Yuk sebelah itu sudah patah. Tulang utama siling sudah patah. Jadi besar kemungkinan akan roboh pada bila-bila masa. Jika mengikut keadaan, sekolah ini sebenarnya sangat memerlukan bantuan. Nah, kayu-kayu cermin yang sudah buruk. Nah,
Di sini adalah kawasan belakang Sikul. Ini adalah tandas. Tandas ini sebenarnya bukan tandas 100% digunakan oleh Sikul Tobilung. Sepanjang PKP ini dan setiap cuti sekolah, tandas ini langsung tidak digunakan oleh pelajar-pelajar maupun guru-guru. Jadi beginilah keadaan. Ini adalah store, tempat menyimpan barang-barang yang tidak digunakan. Nah, tangki ini nanti kita minta akan dialihkan sebab ini bukan milik Taska sebenarnya. Tanah di sini ini sebenarnya di sini adalah semen. Oleh karena kedudukan tandas ini, semen di belakang ini terlalu tinggi, air akan mengalir ke sini. Dan air ini akan pergi ke pintu utama Sikul. Jadi sangat menyedihkan apabila banjir, air akan bertakung di sini. Apabila sudah penuh akan masuk ke dalam kelas. Di sini kita boleh lihat sekolah ini sering kali mengalami banjir lah, menyebabkan banyak buku-buku yang rusak. Kita boleh lihat garisan air apabila waktu banjir. Di sini ada garisan air. Ini. Apabila banjir, semua air ini akan masuk ke dalam kelas dan ibu bapak akan seringkali gotong royong membersihkan di dalam ruang kelas. Kala jing yang disambungkan di depan kelas ini adalah bantuan dari pihak SIL. Jadi mungkin tidak semua orang yang tahu. Jadi tinggal semen lagi, tapi sampai sekarang masih menunggu sumbangan-sumbangan. Oke, sekarang saya akan bawa kamu lihat di dalam kelas. Ini adalah Sikul Tobilung Kampung Timbang. Tempo belajar jam 8 hingga 11 pagi. Ini adalah keadaan kelas sebelum buka sekolah. Melihat dengan keadaan seperti ini, Sikul Tobilung ini memerlukan pembaikan. Kelihatan siling sebelah ini, kayu yang patah di luar tadi. Mungkin pada bila-bila masa siling ini akan roboh. Jadi kami pihak Sikul tidak mempunyai dana untuk membaiki. Seperti yang saya katakan tadi, kayu-kayu di dalam kelas juga sudah buruk. Jadi memerlukan dana untuk membaiki. Seperti kayu-kayu di cermin ini, habuk akan masuk ke dalam kelas sama ada waktu anak-anak belajar ataupun tidak. Sebenarnya di sini saya pernah meminta sumbangannya, tetapi apabila saya memberitahu kepada pihak masyarakat kampung, mereka berkata bermacam-macam yang di luar jangkaan saya. Apa yang mereka katakan adalah apa yang digunakan oleh guru-guru
uang yang banyak. Jadi hari ini kamu boleh lihat apa sebenarnya motif saya untuk meminta sumbangan selama ini. Jadi mungkin hari ini adalah hari terakhir saya untuk memperlihatkan kepada masyarakat bahwa keadaan Sikul Tabilung ini adalah seperti ini sebenarnya. Jadi mungkin ibu bapak yang berkata seperti itu, buat apa duit yang banyak disalurkan kepada Sikul Tabilung Kampung Timbang. Jadi hari ini kamu boleh melihat apa sebenarnya motif saya. Oke, di sini kelihatan ramai kanak-kanak. Nah, inilah pelajar-pelajar Sikul Tabilung Kampung Timbang tahun ini. Mereka sangat gembira berada di sini bersama dengan kawan-kawan mereka. Anak-anak ini sedang menunggu juru rawat yang datang untuk memberikan titisan polio kali keempat di Tasca ini. Di sini kita melihat ada beberapa buah piala. Piala ini adalah piala bekas-bekas pelajar dan mereka telah memenangi pertandingan peringkat daerah, peringkat negeri. Ya, dan ini adalah salah satu pencapaian yang terbaik telah dicapai oleh bekas pelajar di sini. Di sini ada jadwal belajar. Dan masih banyak buku-buku yang digunakan di sini dan sistem pembelajaran. Jadi sesiapa yang ingin tahu boleh terus mengikuti channel saya berkenaan buku-buku pelajaran Tasca Tabilung. Kini Sikul Tabilung ini akan bersedia untuk dibuka. Bersedia untuk dibuka pada hari Isnin minggu hadapan karena kelengkapan SOP sudah disediakan dan sebenarnya sanitizer dan penembak suhu ini, pengesan suhu ini adalah sumbangan daripada pihak SIL dan pihak persatuan juga ada memberi sumbangan berupa sanitizer dan mask untuk guru. Dan YB Munira juga ada memberikan sumbangan mask, 2 sanitizer seperti ini dan mask untuk anak-anak. Jadi Sikul ini sudah bersedia untuk dibuka. Inilah nih budak-budak. Mereka sangat gembira apabila mendengar Tasca ini akan dibuka. Oke, bye-bye Cigo. Bye. Isay senangan sumikul. Oke, semua anak-anak nih gembira. Rata-rata anak-anak di sini berumur 3 hingga 5 tahun. Mereka sangat minat belajar dan belajar dalam bahasa Dusun Tabilung. Saya ngarano Victoria. Saya ngarano Memel. Saya ngarano Noel. Saya ngarano Brandon, Pelogondong. Ni saya ngarano Angela. Saya ngarano Ocel. Saya ngarano Nampaknya budak di malu-malu sebab sudah cuti lama, jadi dia mungkin malu, tidak apa. Saya bangun dia di siguri. Alen, saya ngarano Olen. Udah Pak. Saya ngarande. Isay? Itu Isay. Ana. Isay ngarano deh. Oh, Ende. Isay ngarano deh. Natania. Nah, Inatania. Sebenarnya budak ini juga bakal pelajar Sikul Tabilung. Amin. Senang kasaban ngawe. Senang kasaban.
Mereka sangat gembira apabila sekolah ini akan dibuka semula. Oke, di sini kamu boleh melihat anak-anak yang ada di sini. Sebenarnya ada lagi yang belum hadir pada hari ini. Jadi walaupun sekolah ini mempunyai banyak kekurangan, semua itu tidak akan menghalang bagi anak-anak ini untuk belajar bahasa ibunda mereka. Jadi mereka sangat gembira.